Helo, a croeso i'r Flog Cymraeg Rhif 2. Dwi yma heddiw hefo Yuki, y planhigyn Yuka, a gysi hon gan un o ffrindiau fi. Beth bynnag, dwi eisiau sôn heddiw am pwy sy'n dysgu Cymraeg. Pan dwi'n deud wrth bobl bod fi'n athrawes Gymraeg, y cwestiwn maen nhw'n gofyn fel arfer ydy, ond pwy sy'n eisiau dysgu Cymraeg? Pwy sy'n meddwl bod na bobl eisiau dysgu iaith, dyn nhw ddim angen yn bendant i wneud mwy o arian? O'r myfyrwyr dwi'n dysgu, maen nhw'n gallu cael eu torri lawr i, ella, 5 gwahanol fath o bobl. Un, pobl efo greiddiau Cymraeg. Ella bod nhw'n byw yng Nghymru, ella bod nhw ddim. Dwi'n cael lot o bobl yn yr unol daleithiau. A maen nhw wedi darganfod bod ganddyn nhw 9 neu 2 Cymraeg, neu mae'n bosib eu bod nhw hunain wedi siarad dipyn bach o Gymraeg fel plentyn. A rŵan maen nhw isio cael y Gymraeg yn ôl. 2. Pobl wedi ymddeol efo lot o amser ar dwylo. Mae yna lot o bobl sydd eisiau rhywbeth i wneud, a be sy'n well na dysgu iaith i gadw'r ymennydd fynd, i gadw chi wedi pyn o ddiddordeb mewn diwylliant arall, a mae llawer o bobl yn cael eu denu i'r Gymraeg. Eto, pam? Wel, eto, greiddiau, neu maen nhw jyst wedi clywed yr iaith, a maen nhw'n hoffi y ffordd mae'n swnio. 3. Y polyglots. Mae yna lot o bobl sy'n galw hynna'n yn polyglotiaid, sef pobl sydd yn gallu siarad llawer iawn o ieithoedd. A yn y cylchoedd yma, mae Cymraeg ddipyn bach yn cool, so dwi'n meddwl bod yn helpu nhw i allu dysgu Cymraeg. Dim yn rhugl, ond jyst digon i allu deud i bod nhw'n siarad o, so dwi'n cael ambell i bobl o'r gymuned yma. 4. Bobl sydd jyst yn really caru ieithoedd, a maen nhw unai wedi clywed y iaith Gymraeg ydy disgyn mewn cariad efo'r ffordd mae'n swnio, neu maen nhw wedi mynd lawr rhyw fath o lwybr yn dechrau efo ieithoedd, ella hen Saesnegaidd, a wedi darganfod y Gymraeg drwy'r ffordd yna. Mae'r bobl yma fel arfer yn dipyn o nyrdiaid, maen nhw'n caru gramadeg, maen nhw'n caru hanes y iaith, a maen nhw eisiau gwybod bob manylyn bach am sut gafodd pethau i greu. A 5. Wel, dwi'n taflu pob arall i fewn i'r dosbarthiad yma, ond pobl sy'n byw yng Nghymru a yn meddwl bod yn amser iddyn nhw ddysgu Gymraeg, neu pobl sy'n mynd ar eu gwyliau yn aml i Gymru ac yn meddwl eto ella bod yn syniad da i allu siarad dipyn bach o'r heniaeth. A weithiau mae yna bobl sy'n isio eu plant yn ddysgu Gymraeg hefyd, ac eto mae y rhesymau gyd dwi wedi sôn am yn dod i mewn i hynna. Ond hefyd, ges i un boi yn yr Ariannin, oedd o wedi mynd i'r ladfa lle maen nhw'n siarad Cymraeg, da chi'n gwybod, yn de'r Ariannin, a wedi disgu mewn cariad efo'r iaith gymaint, oedd o eisiau symud yna i fyw, a oedd o'n meddwl gyntaf, fysa rhaid iddo ddysgu Cymraeg, a felly rywsut nad o ffeindio fi, ac o'n i'n dysgu Cymraeg i'r dyn ma oedd yn byw yn Buenos Aires. Ges i hen ddyn wedi ymddeol o'r Eidal, oedd eisiau rhywbeth i wneud a wedi ffeindio'r iaith Gymraeg ac yn meddwl bod o'n ddiddorol ofnadwy. A dwi wedi dysgu pobl o bob math o lefydd. Fel arfer, maen nhw yn yr Unol Daleithiau neu'n Lloegr, ond dwi wedi cael pobl o Ladd Pwyl, pobl yma yn y Weriniaeth Czech, pobl yn Ffrainc, yn Sbaen, lots o wahanol lefydd. Mae rhai pobl yn gofyn, ond pam sy'ch chi angen dysgu Cymraeg? Mae pawb yng Nghymru yn siarad Saesneg beth bynnag. Da chi'n colli'r pwynt dipyn bach, felly. Mae'n wir bod rhai pobl angen dysgu iaith am resymau economaidd, gwir. Ond os mae hyn ydy'r unig reswm pam bod chi'n dysgu iaith, mae hynna braidd yn drist, hefyd, da chi'n meddwl?
does gen pawb ddim yr amser na'r lwc o allu dysgu iaith ar gyfer pleser neu fel hobi, mae'n wir, ond i'r rhai ohonyn ni sydd yn gallu rhoi dipyn o amser i ddysgu iaith oherwydd bod ni'n hoffi'r iaith a da ni'n caru'r iaith, byddwn ni'n ddarganfod gymaint mwy am y byd drwy lygaid rhywun o iaith arall. Ella bod pobl ddim yn dallt bod bob iaith yn wahanol. Dach chi'n gallu cyfieithu un peth yn union o un iaith i'r llall. A mae pobl weithiau sy'n mond wedi siarad Saesneg drwy holl bywyd nhw yn ffeindio hynna'n anodd i ddeall bod na syniadau yn y Gymraeg sydd ddim yn cyfieithu yn union i'r Saesneg a'r ffordd arall o gwmpas. Ond pan dach chi'n dysgu iaith, dach chi'n dod i nabod hanes y bobl nath greu o iaith, hanes y tir nath roi genedigaeth i'r iaith yna, a mae'n gymaint mwy o resymau pam dysgu Cymraeg. Felly dwi'n gobeithio bod hyn wedi gadael chi wybod dipyn bach mwy am pwy sydd yn dysgu Cymraeg a pham. A mi welai chi y tro nesaf ar y flog.